Muslim mari nai ya ka toba toli nai ya ka toba toli nai ya ka toba toli nai Muslim mari nai Muslim mari nai Muslim mari nai ya ka toba toli nai ya sablong le ya sablong le ya sablong le ya sablong le Muslim mari nai ya ka toba toli nai ya ka toba toli nai ya sablong le ya sablong le Muslim mari nai ya ka toba toli nai ya sabni hudur lai ya sabni hudur lai ya sabni hudur lai ya sabni hudur lai ya sablong le ya sablong le ya sablong le Muslim no mari nai ya ka toba toli nai Muslim mari nai ya ka toba toli nai yes ya ka BJP hutiar ya ka IPT ro hutiar ya ka BJP সরকার hutiar অনেক ছাহা hutiar অনেক ছাহা hutiar ya sablong le ya sablong le ya sablong le Tintan bagai je lahar ka sunal nang belai no chini press media ro belai hambai chini lahar ka sumuni kai mono Tripura rajyo Tripura sarok ni kok thai phojonto Tripura sarok je mani kok no ma sayak nani nai jongkha abune tiye Tripura sarok gore Tripura sarok tabo khaklabo horchum to haije tauni bagai Tripura rajyo nijini hangai tongai Tripura sarok ta mani kok no phojonto sanani sujog dijaglia abuni bagai प्रत्येकता Tripura sarok ni bukhano hozlai chung dong tamni bagai Tripura sani nangkuk mani rumani script sei rumani script no jodi kasui tong kangke e je bengali rok e je bangali rok chungnayo chungjate dangga sristing ya tiklai chini rumani script no tinini bisingo success ke o manik sak gusi tornani bagai ang bon koi nai tamni bagai Tripura sani mani kok brok no joto haste ono joto rajyo ono janjani mani kok no kok saimanu gai janjani mani kok no romani script saimanu gai Tripura rajyo ke Tripura sarun kapal tamo ango Tripura sarung sungnai e Tripura sa minister rok no sungnai e Tripura sa MDC rok no sungnai Tripura rajyo Tripura sa tongoi chikon sa Tripura sarok tongni mani kok no phungchapon mas halia o hawo tongi chin Tripura sarun tamo ortho tong angabo je sungnai Tripura sarok no abono sanai jodi tinini bisingo Tripura rajyo Tripura sani mani kok romani script no jodi chalu khainan bai gusna riang gai Tripura hawo Tripura sarok mas sapon tongla khe je thainan bagai raji tongo tebu romani script no chung nango nenai chung jot press media buskang bo sanai tamni bagai kai noro rajida tongbai Tripura rajyo ni e romani script no chung manyang kai tinini bising chung hozlai klai thainani chung Tripura sangi raji tongo chung abochi sanai tinini bisin jodi boro gosi angai do salbo jodi bojaga lahar chung tong nai chung onidisto kal chung oro lama ka sunai ongyang ke chung manik sani nokla kinar thang thina chung raji tongo joto ta raji tong bai chung raji tongo tamne ke Tripura rajyo ni manik kok Tripura sani kok chung jasa kapan all language no tinini bisin chung raji mana nangnai ata ke chung rokhari manya hambai joto na mo je kasna mo thaini mundang mo thaing ka tulasi ko sini asrambari constituency ni tin tulasi ko hati bazar kinaro hambai